loodetavasti paistis see silma ka kogu Euroopa inimestele. Aga nüüd siis Valgevene ja Anastasia Vinnikova, kes on muusikamaailma suustunud ja seepärast on öelnud, et Eurovisioon on heaks hüppelauaks talle. Ta valiti Valgevenet esindama lauluga Born in Belarusia, Valgevenes sündinud, kuid hiljem see diskvalifitseerit, kuna oli avalikult enne 2010. aastast esitatud. Riiki valiti esindama uus laul I love Belarus. Belarus, ma armastan Valgevenet ja see kirjutati valmis 3 päevaga ning helilooja ütles, tegelikult see ongi parem kui eelmine. No meile siin võib see tunduda küll pisut võõrastav teades, kes siis riiki presidendina tuli. Aga nemad lustivad igatahes seda laululaudes rõõmuga. Saadoge Portugal, Anna Abelo Rossi. Järgmine liik on Läti. Läti teemustavad fännid 9.